Bona tete na bona yeye ndidi ndolo na msango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwawenge di malalanga okalata kinge ya boso bepasi dom na samba mwimba mlonde dibua nde na di malanga moy sele biso dilonge sango nyamoy na msemba nomba bebwe abeba na dom na samba sango nyamoy na msemba kana neno wasewan lakisemba bobebwam sangise mulema mwam namsemba namsemba sango nyamoy namsemba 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 sango nyamoy namsemba a Yehova bolaso eyalango na mudi diyele mbange ya bwam sango ya o namsemba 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 sango nyamoy namsemba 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 sango nyamoy namsemba. Masoma mabena wa Yehova lobala longe onyola bonbunia bwa ndedi sebe ya biso yalango odina la Yesu Kristo. Amen. Kinge ya boso bepasi dom na samba mwemba mlonde dibua oten e tila bena teme wale o Sarepta ni benebe na Sidon oje oten ombwa nanedi mukusa mwa muto moo oten na mudesewa. Amen. Bona tete na bona yeye Yehova nde e okwalisane mutopia mudi ngena ngai nyale limo anyonga madiba asibe mpeto lambu pasa penye omundi nde tete atese mo aloma mo mbwa mkusa mwa muto mo kusa mwa muto mwina tomo pe aibe ndongo ade anderson na ipe mo ademo bana munao bengele kwedi abandolo tete akusabola nyaini pepe na mutopela mudi awele oda nde njai na mutopela mudi ngai na mkusa mwa mutu nde tete abonsane mukusa mwa mutu onyola dese la mutopela mudi nde nika etimba nde wana nge bonam bwa babo babane nde na babane ba bapepe bandolo opula kwala na Yehova abiponda yese ngena yanga mene obolane monda bi nde abipe bola ngena yanga me obolane mutopela mudi ongisa bende tona kaunya mutopela mudi onyola na asengane Yehova. Mukusa mwa mutu mwena monde mutimbi be elongisa na jongisa onyola mutopeda mudi ongisa bende onyola telamela ola mulema senganela ola loba abandolo Yehova abi nkeye na yanga membola ne abola pe nje etengen bola ne odinala Yesu Kristo. Amen. Etengen nde Yehova nana bolewa masoma. Onyola di bielongo di pakapakan. Onyola midio na bebe. Nde na onyola kango ni menene na yuele longe la bana bongo. Leye biso onengenika na wa obi nje yanga membolane. Nde omabola pe nje na yanga membolane. Abia biso na dila kisane wa. Amongele nde motabe boa na mboedi. Amongele nde mkusa na nanyuwe. Amongele nde yeyeto teten bolo ne muna. Amongele nde nu ya msolo kin chaka benu yanga ben madaka bele. Batali ya biso la kisane wa. Batali ya biso sengane owa. Amongele ndambi ate ekombwa su nde tobo tobo mwimba mongo. Esele na mubende mulong mwa baba masengane owa. Na babena ba malondise mpuli mongo o Kristo Yesu sango. Amen.